Внимание, дозорные! Самое время услышать первое задание. Приготовьте все пишущие устройства. На волне 100,1 FM начинается игра «Юмшан дозор». Шудон кутскыса гинэ вуттӥз абдрамон тӧлӟем. Дыр ортчыса Ижкар тымет дурын пумиським. Нырысетӥ скот татын певатэмын. Соосты огдырлы кельтом, мукет командаосын но пумиськоно. Нырысетӥ заданиез быдэстэм егитъёс Як-Бӧдья ёросын тодматско «Тӧдьы юсь» этнофутуристической коллективен. Татын ик басьто дискын ватэм мукетсэ кодез. Thank you very much. Ялыки, ялыки, приходите, приходите. Там что-то с бубенчиками, чем-то там, со звоном встречают. Там колокольня есть. Колокольня есть где? Там дальше. Слушай, давай карту Удмуртии. Эх, шонер уд малпаське, код диск пушкын гожтэмын, компьютерын учконо. Шедьтоз-а меда абдрамон, сюлмаськиськом. Нош таиз Кекоран вӧзысь чыпет. Командаослы плот вылын мукет ярдуре адямиосыз поттыны кулэ. Куд-огъёссэ кезьыт куазь но кышкатэ шӧдске. Вормон понна урмемын, кылиськыса вуэ пыр ай. Тани милям абдрамонъёсмы но. Мынэ-а меда таослэн шудонзы? Секыт ӧвӧл, нырысь шедьтӥм. Сразу? Собере не сразу, а собере сразу. Тӥни озьы ик шудӥськом, сразу, не сразу, отчы татчы. Тӥ кызьы ке но шедьтӥськом, нырысетӥ шудом, малпасько. Соин ик милемлы яра. Ма, таос дозорын ватэм заданиосын сямен ик вераськыны кутскиллям ни, номырзэ но валано ӧвӧл. Шудонын 16 команда кужымзэ мертаз. Динозавръёс тани Эграысь шаертодонъя музейлэн сигаз код утчало. Соос кужмо шудӥсьёс пӧлысь одӥгъёсыз. Бачкеево гуртысь Сибирь сюреслы сӥзем музейын выльысь абдрамонъёсын пумиським. Шыпытак веразы, ог-огенызы керетыса но вуиллям ни. Шудӥськом бере одно ик вормоно. Та кылъёссы адӟиське, секытэн сётӥсько. Одӥгзэ гинэ вераны кыле на: чидатске. Возьматонамы сямен ик, туж ӵаляк, эшшо ке кылзэс вераса, дырмы, пе, ӧвӧл тӥледлы вераськыны, пегӟизы. Мар карод, вераськиськом мукетъёсыныз. Игра очень интересная. Познаём культуру родного края. Реально, вот я не знал, что здесь была какая-то такая вот пересыльная тюрьма. То есть многое не знаем. Знаем только свой Ижевск, клубы и всё. А не знаем то, что есть ещё всё-таки какая-то у нас история своя, такая интересная. Оглом 10 котыр заданиос вал. Егитъёс код утчан висказы удмурт лулчеберетэн но историен тодматскизы. Шудон туж ческыт йылпумъяськиз. Командаос перепеч выжыны дышетскизы. Тодматскизы но мылкыдзэ ӝутӥзы Лопшо Педуньлэсь. Командаосын ӵош ми но чидатэк возьмам шудонлэсь йылпумъянъёссэ. Абдрамон понна быдэс нунал сюлмаськыса ӟигармы ик быриз. Шестое место, 4 часа, 51 минута и 28 секунд. И все уже жители Ижевска и везде, где берёт радио «Моя Удмуртия», узнали об этом. Команда «Абдрамон»! Куатетӥ инты, мон малпасько, со туж ичи инты, мар-а шуод, туж улӥ инты. Потэ вал басьтэм нырысетӥ инты. Сомында жадьыса, сомында бызьылыса, сомында малпаськыса. Ну, учконо ке, вань командаос, ну, кӧня машинаос соослэн вал. Ӝоггес бызьылоно вал. Ньыль пыд кулэ вал. Тазэ Руслан куасалтӥз ке куасалтӥз. Командаысьтызы одӥг гинэ ӟуч адямизэс кылзо, мар меда вералоз. Мы сделали сегодня, я считаю, невозможное, потому что мы обогнали действующих чемпионов первой лиги. Мы сегодня сделали людей, которые играют годами. Мы их реально сделали. Мар шуод, кужмо кичабонъёс тӥледлы, Абдрамон, абдратыны быгатӥды.